Hemphu nong pathenang. Hemphu nong pathenang. Athema ilitum alangli nong kapatheji, ilitum alangli itum anong adak atur, itum anghodeng atur pen lapen pirthe kedo-an amonit pen kero karcho kelongji a-ot do alangli. Pini apor ilitum kesang kangthir arni, ilitum kecheng kebar Levi kalakha kethan Joshua kangsai atum Ruth lapen pini an ke itum Samuel alo an le ponlo, nanglelo. Lasi kadokave aphan tame neli ning thelo, nanglitum hem along Bible study lapen Bible study pen nanglitum methang methang ahemtun along setame la Bhomkuru kesang kangthir arni itum kacharli pon alam an tame nanglitum en ponbom pusi neli ning thelo. Ilitum kadokave kecheng pen itum Ruth an ining kachebi pen ining kere pen pusinang ma kadokave. One, two, three. Kecheng kebar Levi kalakha kethan Joshua kangsai atum Ruth, isi Samuel, hini Samuel dei. Pini athema ha kecheng ahut pen tame isi Samuel, hini Samuel ke isiver akitap alo, bon tame lapu thakdaklo isi hini. Bon tame la isiver apotsi neli pini nanglitum aphan ladak pensi Arnam akanghon akangjinso alam ilitum charli ponji. The grace of God. Athema pining ke ilitum Calvary amondoli athim athepi ke Arnam akangjinso. Laso apotsi Bible along athetin kecheng hastro along kecheng kebar lapen ilitum pini isi Samuel an, hini Samuel an kele ta ladak tame Arnam akangjinso alam le itum ri tarli pon lonang. Arnam ardom damnang. Kangjinso kanghon theparpik Arnam. Pini apor nangliphan akero piparpik. Athema nangli ko-an manghume ko-an akangjinso nelitum amondoli Calvary amondoli aphan akanghon theparpik. Nelitum bihek lapen nelitum kejumek amondoli aphan tame nangli akanghon ke isipet apotsi nelitum aphan nangli lam kangthir tame arnivang lapen aruitin setame nelitum aphan kethan apot nangliphan akero piparpiklo. Lasi pini tame nelitum along la kacharli along malomso apor tame nangli karjong kangthir pon phalo lapen nanglitum along than untha, anuttin abangphutin aning palamso tha. Nazareth Jisu amen aphansi ardomlo. Amen. Ilitum amondoli pen banghini matric kepass apot ilitum Hallelujah batai kethom pusinang ma. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Praise the Lord puta. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Calvary kechengsi abirta ke keme arlosomar atum pensi kevan dei. Banghini arlosomar atum. Lapen Jisu Khristo kithi pen kethur karjudam long cheng abirta keme ta arlosomar atum. Hallelujah. Athema komatlo ke Mary, Mary Magdalene lahai atumsi arlosomar atumsi tipit along damsi Jisu thurelo abirta keme kevan. Tame ari sangho atum ke kroikrelang. Lapen la alangtum langdamlo. Peter, John atum ta seme hadak tipit ke ingthaidang, ave, Jisu ke thurelo. Laso abirta keme Jisu tame pulo than damnon. Lapen pini Calvary amondoli setame itum ingjir banghini pen itum mesen abirta keme vanlo matric exam, HSLC, high school. Laso exam setame pass dun pamelo. Lapen ilitum ning arongpiklo. Laga ning arong abirta kemelo. Arnam anong pathenang lapen la-an sose Calvary amondoli kecheng ilitum kapame ponji birta keme kapachethang amondoli kangjinso pen kachepindeng kachepaplengset amondoli keplangji aphan ilitum kethe ponbom, osomar bihek thek an tame kethe ponbom. Neli isi ining ke-oi abang ke Calvary amondoli osomar dopik, osomar atum an kethan abang avedet Sunday school. Lasi neli ning ke-oi dam to dap dak kevang pen ta athema osomar atum athan pameme pulote laso osomar ke itum amondoli ajalin, itum amondoli apastor, deacon kemanji atumlo. Anke non le alanglitum Arnam alam, Arnam atomo, Sunday school atomo pupu. Penang an Arnam alam kethan kethek atum hedi Sunday school alongsi charli. Sunday school alongsi David atomo charli, Samson atomo charli-et. Lasi neli itum amondoli sitame osomar do sitame Sunday school ta than abang ta ave, itum akimi apot. Lasi nening arlo Arnam kosonlo. Lasi pastor ani aphan ne choningrilo. Mo hapta pen nangli dak na ingni dunde ra haladak ingni ra osomar aphan Sunday school atomo, Sunday school alam, Bible apot than ta isi investment. Karjong anatthu hedi, lake karjong anatthu isi akhi kipilo. Je latum mo the an setame. Lake important pipik ni. Itum mondoli keja ne pastor ani aphan let lake pu kali athema kadokave pen ta adaito do. Osomar atum aphan Arnam alam kapachoji aphan. Ladak kevang pen kapajui tha kapajui phru aphan kali. Dak kevang pen Arnam alam alun atomo thek nangji. Anke mo the-o tame sui thap thelo. Neli setame Sunday school along pensi di kedun pen. Lapen Sunday school kethan pensi neli ministry kecheng. Ne Sunday school kethan along tangka sika isi ta longle. Bonta pen ne akejoi pensi thanlo. Mondoli thepi atum aphan thanlo lapen pini arni ta ne pastor akam klem longlo. Si isi investment Arnam ke lahai tan alakha do-etji apotsi apak le chepaduk sitame hetan ahirjume longji. Lasi neli choningrilo pastor ani aphan mo hapta pen ke alangli haladak damra osomar atum pen, lapen osomar atum ta vang-et pen api apo atum ta kejordunji aphan, kedodunji aphan, kelangdunji aphan. Di, ladak lo mati ilitum. Mo thetan aphi lo pote itum pakeng un-e, laso alam ta neli dak pini masapso paphuji. Thetan aphi ke ilitum derkluiji. Bihek ako kapakeng ke bihek ako, itum kethan mum medet pen apot. Lasi pini apor ajat pen sitame, kangjinso, itum kechoklimle pensi kangjinso kelong. Kadokave ta putha kechoklimle. Bonta kangjinso long. Yes. Jongsi choklim pute kangjinso ale avedetpo. Itum choklimledet apotsi imperfection pu English pen ke. Laso apotsi ilitum kangjinso ta thetanlo. Laso alam. Nangli choklimle, lapusi kangjinso pen nangliphan nangpachoklimlo. Kangjinso pensi nangliphan dhoromi paplanglo. Laso alam. Lasi ilitum 1 Samuel, 2 Samuel porhi pulote nanglitum nangning dongne dongne tomo aning kedok atum nanglitum porhi tha. Ladak recho atum atomo. Lapen prekjam prekjam atomo itum jumesen jumesen. Ladak itum theklongji 1 Samuel along. Ilitum langdamlonang. Ladak Arnam akangjinso ke nangpha. De, the grace of God, the grace of God's call. Arnam akangjinso akehang, akepha. Ilitum thekdamlong. Dak kechengsi ke ilitum Samuel alamsi thekdamlongji. 1 Samuel apot, amen ta Samuel apot, Samuel atomo pensi kecheng itum thekdamlong. Samuel ke komat. Itum dak porhilo pulote ilitum inut animsopi. Mate inut asangpi. Bonsitame alangli ke aso ave. Barren. Aso pathe thekthedet. Lapensi atomo nangkecheng itum thekdamlong. Lasi neli mathalo. Choklim do-et, dorplup pote, Arnam akangjinso theklongle. Pirthe, itum kecheng pen ne, pirthe, laso pirpi kasonse, kapinchong, kasalam, Arnam kethip ketheng ahut itum thekdamlong. Thangta ave pusi Genesis kecheng along kipu. English abang ke null and void and darkness, ingtingthip, lapen thangta ave. Bonta me Arnam akarjong pen vangsi pulo, kapathe-ang nang, let there be light. Anke the-anglo. Avepin pensi kapado. Dei, pini apor Arnam akangjinso ke lahenlo. Avepin pen nangkapado. Chokche pen tame nangliphan nangpachoklim. Nangliphan kangthirthe pen tame nangliphan dhoromi kangthir nangkapaplang. Ladak itum thekdamlong Hana pu inut arloso do. Alangli kekroi thirklong aphan alangli Arnam ardomlo. Di Arnam aphan ahanglo, akangjinso. Lasi pini apor neli kedamtang tame nangthanlo, kangjinso ke nangliphan kachongvaiji ajakong do. Nangli kangjinso aphan chongvai ta chok, bani me chongvaivedet ta chok. Nangliphan kangjinso alam thanlo, neke kangjinso arecho. Bonta me ne lam arjuvek ni kalite nangke kithilo pu kali. La kroivek ni pu kangjinso grace puke nangliphan kachongvaiji aphan keheno keme. Di nang lam arjuji ma, arjuje ma, nangli ning kehang do. Nang ardomji ma, ardomde ma, dan pi ma, pipe ma. Nangli kardom hem thepidun pen Arnam aphan ro archoi ma. Kangjinso ke nangliphan nangpachongvai. Bonta me nangli kachongvai ateng pensi nangli ta athe ta longji. Nangli kopisi kachongvai ma, nangli athe ta lasonsi longji. Bonta me kangjinso abangke la-an akethelo, nangli akeheno chongvaidetlo, bonta me laso akeheno tame nangli Arnam adung pateboklo pulote, nangli kaheno patame nangliphan angko kangjinso pen nangliphan diya komak pachoklimji. Lahelo kangjinso la-an akethe. Pi apotsi itum amondoli along kangjinso alam than nangkok. Penang atum pi apotsi than haidet. Kangjinso alam thanlo pute papsi klemthu ong-ong pule pastor. Kali. Kangjinso ke pap pen apar themu. Nangli pap dopik setame lapen apar themu pu alam. Pini apor ladak Hana, itum Samuel ala atomo along pen, tomo pensi ne ajak pangbar nangpo. Hana ke aso avedetlo. Alangli ning dukpiklo. Alangli mathalo nephan ke nanghon he, ne pinan ta, lapen Arnam ta nephan nanghon he. Bonta me alangli Arnam adung pateboksi chiru charnap pen damlo, lapen Arnam aphan ardomlo, lapen alangliphan Arnam thaklo. Bonta me Arnam alangliphan thakthe aphrang alangli kachechak, kachechak do. Jongsi nangliphan oso nangpilo pulote, ne nangphan nangpithudetji. Hallelujah. Kangjinso ke lapulo, o Hemphu, ne nang pen kadiya longlo pulote, ne chethe, nangliphan nangchehodaidetji, nangli kam aphan, ne laso kesung pen nangliphan nangpejoklo pulote, ne chethe, nangliphan nangchehodaidetji. Lahelo kangjinso ke. Di? Nangli methang pen tu nangne, tu ne. Bonta me alanglisi nangtudet, nangtupidetji. Kedamtang arui setame ne nanglitum aphan thanlo isi a judge atomo pen. Judge. Di laso a judge abangke, laso latum jirpo banghini dolo di, jirpo banghini inut ke ukil mandetlo, inut abangke dokait mandetlo. Bonta me hala ukil man abangke arnisi ke amethang anghoi lo ingnilo. Bonta me ajirpo dokait abangke police atum nepcheksi alangliphan ke vandetlo. Lapen kangsaiji aphan aron ateng pen laphan ingsai nangpo, adai tu nangpo. Lapen ajirpo tame lang-etlo. Ne jirpo apot amat alangliphan lo plot ple. Ne jirpo le, laphan lapu, laphan ke bail lo, laphan ke ingsai nanglo, lake choklo pu ke. Di? Laso ajirpo, jongsi lason klem pusonte, laso ajirpo mur, laso anghoi pen suntu kephi ke akaprek a judge abang ta ingsai thudetji. Aron ke nangphan nang-o-e mati di. Bonta me laso ajirpo kopilo keklem, alangli adai la-an tu nangji pu toksi. Atangka la-an tu nangji pu toksi. Alangli toklo, lapen alangli laso a court a session jutdet pen achoi cheploklo, lapen sunsi haladak adai ketu adim along cheque toksi. Ajirpo aphan ko-ansi adai ketu nangji atangka tame tupidetlo, lapen laso adai pen tame pejokdetlo. Hulahelo ahokpet akejok kangjinso ke. Di? Lahelo. Jisu Khristo tame keklem. Jisu Khristo tame to. Di? Israel atum ne monit lo pu atum pap klem sen nang kali. Alanglitum aphan monit avi, avi pensi namdet nangji. Lasi cross athak thi nangkok ke lahelo. Cross nangkok, pi apotsi cross nangkok pu. Ai, cross ke isi therak me alam lo, cross along kithi ke kali. Lahelo. Ahokpet pen atovar ke lalo. Lapen Jisu Khristo amatsi klemdetlo. Hallelujah. Ilitum aphan nangli methang adai apot nangli methang chitunon. Nangli pap apot nangli methang. Nangli methang pen chepangthirnon. Chepangthirnon te ne dung vangnon pu kali. un-elo apotsi Jisu Khristo ta methang apran chepisi kemesen, kangtheret, kemenei athok ajir cheplangsi alangli cross athak thilo lapen pirthe amonit an apap an alangli pondetlo. Lapen pini tame ilitum mada 1 Samuel angdengso 1 angdengso 20 ilitum thekdamlong. 1 Samuel chapter 1 verse 20. Mane porhi tha. Lasi bangpi aso dolo, lapen inut amahang kacheri, lapen la aphan Samuel pusi bangpi amen pirlo. Lapen thanlo, Hemphu aphan ne la ardomlo. Yes, Hemphu aphan kardom. Worship, kero karcho. Lapen ilitum thekdam Samuel amahang theklo. Samuel ke amahang thekdet nangji abang lo dei. Hana ke aso ave. Dei, Hana ke aso pathe thekthe. Bonta me, Arnam akangjinso ko-an kethe. Hana aso kepathe thekthedet barren woman along pensi puthot Samuel ke amahang theklo. Hallelujah. Lapen Samuel ke itum thekdamlong kethenei abang, akangsai abang lapen kurusar lo Israel along. Pini apor ilitum Arnam akangjinso itum along avedet ta thek, theklongledet ta thek. Bonta me Arnam akangjinso longlo pulote nangli long-etji kadokave nangning kehang, nangning akar-i lapen nangliphan nangpatherakledetji. Ilitum therak meme nangji apot setame Arnam akangjinso longlo pulote alangli atovar nangthikpiji. Lason thakthak si Samuel amahang theklo. Halaso ahut ilitum thekdamlong, kangsai alo along thekdamlong. Halaso ahut recho ave. Samuel arni an tame recho ave. Kurusar lapen kangsai atumsi Israel adet ilitum thekdamlong chari ponlo. Lapen halatum Bible along kangsai alo along athepi ke, halaso ahut recho ave lapen monit atum kopisi amek angden akeme ma, kopisi alangtum akar-i ma, lasi klem ponlo pu. Akechokche tame, lake mesen pute akechokche tame klem ponlo. Aning hang linglo recho ave. Lapen aphi thekdamlong netum aphan Samuel along abangke netum aphan recho nangpinon, recho nangpinon pu hangji monit atum. Samuel inut Hana pensi dei aso kachepathe thekthe, aso kave arloso pensi amahang theklo. Lapen Samuel ke chechinine, chechinine. Athema Hana, Samuel apai ke Arnam aphan chechak-etlo. Jongsi Arnam nang neliphan nangpejokdet un pulote, katherak pen neliphan nangpejok plot un pulote, ne kopisi kelong ma puthot ne nangphan nangpithulapji. Nangli Arnam akangjinso longlo pulote, phan ke pen nephan anchot kali nangkepiji. Phan pharo pithudetji. Hallelujah. Athema nangkangjinso longtanglo. Nangli kelong an atangka maha pen setame nangli ke, o Arnam ke Bible along kepu phan ke pen nephan nangpinon pu kali, 10% jo kali, 90%, 95%, 100% pidetji Arnam aphan, athema nangli chini lake Arnam pensi kevang. Kangjinso kelong apot. Hana ke akangjinso long pame pusi Samuel aphan pidetlo. Hallelujah. Lapen Samuel ke kangjinso a-osolo. Lapen alangli ke chinine. Bonta me bihek pen tame itum thekdamlong. Eli priest alongsi alangli ruthai dunlo, kam klempilo, asai chiklemdunlo. Lapen Eli akurusar alongsi alangli kadokave asai an charlidunlo ha bihek pen. Lasi Arnam akangjinso kelongtang Samuel. Pini apor ilitum Arnam akangjinso kelongtang saise. Bonta me ilitum chininedet titi. Ilitum Arnam akangjinso kelongtang, ilitum laso aloti, laso track alongsi dam nangji, bonta me ilitum suipeng titi ahut do. Eli asomar nangke lasonlo. Latum ke kurusar asomarlo. Bonsitame alanglitum atovar abangke phrekdet ensi alanglitum thi nang-etlo. Kejut ke dak porhilo pulote itum Samuel along kangjinso ke nangliphan nang-ot pring si ekdom kopilo, jabardast. Dei, nangliphan nang-orhet si, nang koidi nangpinchongje kangjinso ke, kangjinso ke nangloplotji, chongvainon. Lapen nangli jongsi Arnam hukum kekroi chongvailo pute nangliphan ahirjume longpo, kekroi thekthe le chongvailo pute kithi katherak kevirsi nanglilong vangpo. Lapen ilitum thekdamlong Samuel alangli bihek pen kopi apot Arnam akangjinso pensi plengset. Hana tame Arnam akangjinso si plengset. Lapen a-oso Samuel tame kangjinso si plengset pen apotsi a-oso tame Samuel tame bihek sitame alangli ke Arnam aphan ase arjulonglo. Hallelujah. Lasi pai atum, nanglitum oso chepathe ahut Arnam ardompik tu. Oso chepathe ahut Arnam ardompik tu. Ilitum a-osomar atum angno itum Arnam ardom chepaklang nangji, than nangji, lapen nangpacharlidun nangji. Anke Samuel ason Arnam ase arjulongpo. Hallelujah. Nangli osomar, neli osomar, ilitum Arnam kardom, kardom pensi do achethe pen dolo pulote mo itum asomar ke Arnam ase arjulongji. Samuel, Samuel, Samuel pu itum batai kethom ajo Arnam oso aphan kehangsi kachingki. Arnam ke ha nangli arta la-an an le vangnon, la-ansi ne nangki pu kali. Kangjinso pen plengset pulote oso ningkan pho non, ningkan kep non, ningkan pharo non, Arnam ke nangkiji ase pen. Hallelujah. Lapen itum thekdamlong Samuel aphan ke Arnam ingkilo, Samuel. Samuel ke lake komat ase ma pusi chinine bihek lang apotsi. Akai achethe along alangli ke Arnam pen ase arjulongle pinlang. Alangli asai keklemlok bihek akam an tame ilitum thekdamlong bihek aso kopilo keklem thekji. Kurusar aphan assistant kerapdun. Kopisi Eli priest, Eli akurusar ketoi ma keklem. La-anchot. Patepek pe pin pen ke, keklem. Hukum kekroi. Dei. Masap masap akam. Little things. Bible along pu, if you are faithful in little things, God will bless you with great things. Nangliphan masap masap asai pensi nangli ke kekroi thirklong klem pame pute, nangliphan Arnam thetan thetan anghor lapen ajakong nangpiji. Pini apor Samuel bihek. Bonta me kangjinso pen plengset. Athema kangjinso pen kelong a-oso, kangjinso pen plengset abang. Asopo Samuel Arnam ase directly si arjulonglo. Lapen Samuel aphan hanglo. Pini apor nangli Arnam akangjinso longlo pulote, Arnam nangliphan nanghangji lapen nangchingkiji. Athema nangli kangjinso si plengset. Pini apor itum asomar atum konat ase si karjulonglo? Komat aselo itum karjulong? Pirthe, pirthe ase. Kevir. Lason, lason. Arnam ase arjulongledet itum asomar atum. Lapen itum ning oi ning duk itum asomar atum kevir anatthu drugs, alcohol, kangri kangkrang anatthu atovar keheno damlote ning oi. Pi apot Arnam ase arjulongledet. Kopi apot nangli kangjinso pen plengsetsedet apot. Nangli kardom achethe pen plengsetsedet apot. Kardom achethe pen plengsetlo pulote, itum asomar Arnam ase arjulongji, lapen khaidet jaji, recho aphan batji, lason ajakong piji. Pini apor Arnam Shiloh isi kardom hemthepi alongsi Samuel daksi sai klemlo, oso bihek. Bonta me Arnam ase, Arnam laphan ingkisi kevangjilang alam an inut a-oso bihek masi thanlo. Eli kurusar an akethe experience akurusar apastor aphan Arnam ingki kedetsi, ha bihek, bonta me kangjinso pen plengset a-oso aphansi Arnam ingkilo lapen thanlo, kopisi keplangji ma. Eli asomar aphan kopisi plangji ma? Eli aphan kopisi plangji ma? Lapen la Israel adet kopisi plangji ma, Arnam alangliphan paklang laplo. Lapen alangli henlo arje keding nei kangsai abang lapen kurusar keplang Israel along. Pini apor ilitum kacharli nangji ke Samuel lapen Eli lapen asomar alam ke nangli chongvai non. Lam karju le chongvai non. Arnam hukum kekroi le char arju non. Kekroi thirklong le chongvai non. Bonta me lam kekroi thekthe, hukum kekroi thekthe, kekroi kave, lale ingvailo pulote Eli asomar aphan ne mathano, alanglitum thi-etlo, ron-lo. Arnam asinduk dolo anta. Arnam asinduk dolo, alanglitum along mathalo, Arnam asinduk kopi. Arnam asinduk ke Moses, Aaron atum Arnam akarjong pen kapakim toi, lapen haladaksi Arnam akarjong do, Arnam asinduk arlo kopilo kedo, manna an do, hukum kep do, lapen Aaron achin do. Lapen haladaksi kangthir apar kangthir alongsi bipo, lapen haladaksi Arnam akarjong vangpo, chepaplengset titi. Kapapho abang aning ta thilot titi. Bonta me Arnam asinduk do tang setame Eli asomar ke ron remdetsi thi nangkoklo. Pi apot kangjinso avedetlo. Aron ke kopilo, nangli pap klemlo pute nangkithi. Roman alo along pisi pu itum aphan. Pap anam, anong nam, pap anam ke kithi helo. Bonta me kangjinso, Arnam pen kevang ke kejut ne achethe. Hallelujah. Kangjinso pen plengset apotsi Samuel ke arje keding pen alangli Israel aphan japonlo. Bonta me Eli asomar, sai along, di, Shiloh along, haladak alanglitum Arnam alam kethan nangji apotlo, apo adular keklem nangji apotlo, bonta me alanglitum inut pen inut pathilalo. Last ke Eli apo priest amat setame alangli kurusar mene amat setame thilalo. Laso adular itum Samuel vanglo. Lapen alangli Samuel ke aphi ke pilo. Arnam nang ingkinon, nangli ban daksi dolo, nangli lam karjuji aphansi inghong dinglo. Speak, Lord, your servant is here. Di? Pini apor ilitum mondoli keja atum, Christian atum, ilitum Samuel ason charli nangji. Kaheno dak apirthe, kahuri sai apirthe along itum arjulongle, bonta me itum masap baki puni, O Hemphu, nephan nang ingkitha. I want to hear your voice. Please speak to me. Please speak your words, the word of life. Chethe alam, nephan nang ingkitha Arnam, nang Samuel aphan kangki ason, neliphan tame, Lord, speak to me, your servant. O nephan nang ingkitha, nangli banpo, nangli banpi, ne daksi dolo. Isi a-Samuel kethom kep along poritha. First Samuel chapter 3 verse 10. Hemphu vangsi hadak arnam dinglo. Aphrang asonthot la hanglo, Samuel, Samuel. Samuel hanglo, nethanon, nangli ban ke arju dinglo. Yes. Nangli ban ke arju dinglo. Pini apor itum ka Arnam alam, Arnam ase karju ka igali, ladak pastor, evangelist, reverend atum Arnam alam an tame arju ingtungte. Apor ave itum arju ingtungte. Ining arlo chibi ingtungte, ser alam. Arnam alam ke ser alam pu. Ining chibi ingtungte. Itum karju ke konatlo? Pirthe. Itum thurphlu pen kopilo? Hello, aji to loan dibole ase dei, di. Loan pinangji pini ke, hello, komatsi lo? Loan pinangji. Nang phreng do, la do nangji lason, lahai ase si itum arjulonglo, kethur pen. Neli kethur pen kopilo keklem? Non alom. Neli moi keso ta me muchotsi. Neli kethur pen, baji phok kethurlo pulote, hadak hem pen vangpo, neli girja hem vang. Girja hem vangsi, ladak Arnam nang ardom. Lapen ahut ke itum chowkidar seme dopo, mi ardom. Ahut pen ke dak ardom tangdalap tini adon, don ta nangphuri po sa ta nangjun phrui. Di, lapen ta basapso akesung dolo. Si non abang ke sa ta junjelo direct. Di, nanglitum aning mepikpik apot lang apa, atum kevang pote ni, nanglitum hem Arnam kardom si kevang. Athema dak girja hem along, kardom hem thep along ardom tangdet, ining ining phopedetpo, edon bak Arnam ardom dam lang pon-e vangpo Arnam nangardom. Laphan chot Arnam kardom rapetji aphan. Jorpan kechosa kejun aphan le kevang kali mathari lahai ke. Bonta me dak Arnam ardomlo pute ining phli pute ninivet kali. Anut kaprek. Hadak tame Arnam ardom akenang do. Dei. Arnisi abang dak Arnam ardom bom kesunpo pu amat. Bengkar hem dam tha pu. Ne bengkar hem ta Arnam ardom dam laso arni. Dei. Laso Arnam nephan nangkangki dokok titi. Lasi nangtum ahem an tame neli ahut pen vang kardomji aphan. Nangtum tame kethur pen Arnam ase le arjunon Samuel ason. Oh Lord, speak to me. Oh Hemphu nangki tha kopisi neli pini keklem nangji ma. Lapen nelitum amondoli aphan neli hemtun aphan kopisi kapaplangji ma nangli nangthan tha. Lapen pini apor ne nanglitum aphan nangthan ke Arnam akangjinso pen plengset. Asomar paplangji pute aphrangsi api apo atum Hana ason kardom pen plengset nanglang. Kekroi pen plengset nanglang. Ilitum ke katherak nangji dopik mati dei. Hana ta katherak asonsi lo athema oso pathe thekthedetlo. Halaso ahut, hakoko ahut ke arlosomar atum oso pathe thekthe pute ko-an katherak meme. Kedamtang arui Ruth along ke hemepi saise alam. Hemepi ke hakoko ke adim ta ave. India along ta hemepi pute sathi pu isi ajutang do. Apinan kithi loge loge hala keplong pat akereng si pathidunlot. Pi apot laso arloso ahirjuno arloso lo la. Lasi apinan thilotlo. Pu boklok pu pathilot. Hemepi tame ahirjuno bonta me Bible along ke Naomi, Ruth, Orpah mang kethom ahemepi. Arnam kosonsi Ruth aphan jasi pini ilitum kachingki long dei, kethan long pini David ke. David Ruth aphi lo. Dei, aphisar Ruth. Dei, Ruth David aphi lo. Konat pensi kevang? Hemepi Moab arloso, Gentiles. Bonta me Arnam akangjinso akangvai ko-an kethe. Nanglitum Bible le porhilo pute dei lapu lang-etlo pute lapu kebu asonsi buthip bui raplang. Bible kecheng pen ha kapaklang an nanglitum porhilo pute Bible ke kebu ason knitting dei, kebu asonsi bu raplangsi cheraplang. Jisu an tame. Lasi pini apor ilitum kosonlo akethak. Ilitum Samuel ason, ilitum O Hemphu Arnam ase itum chiniji ma? Ilitum thakthekji ma, O Arnam nangki tha, nangli kopisi neli mondoli, neli rong, mate nelitum adet aphan kopisi nangli akenangji ma? I want to hear your voice. Neli nangsi arjungdung Arnam. Athema nangli se, nangli lam arjuje te neli bepar beha keklem, katiki kanghoi anta mene thekthe. Ne methang ahemtun ta ne chejapon thekthe pu alam. Dei, lasi Samuel atomo abang ke kangjinso pen plengset. Bonta me adunthu itum thekdam long. Laso aphi itum thekdam long. Samuel ke alangli pangri pangdonglo, bonta me halaso recho ave, bonta me monit atum pulo, netum ta recho nangji, bang adet atum recho do-et, netum ta recho nangji pu hangjolilo. Dei, kopi apot Samuel ason Arnam ase arjuje. Bang aphan kethekdun long pen netum ta recho nangji, halatum ta, Moab atum ta recho dole, Amorites atum ta, Philistine atum ta recho do, netum ta recho nangji. Recho nangpinon, recho nangpinon, Samuel aphan pulo. Last ke Samuel aphan ta kipu, Samuel, nangosomar ke netum aphan kejai aphan ahor ave. Lasi recho nangpinon. Protest, recho. Non non itum kilik do. Itum ta recho kangvai. Arnam aphan hang nangji. Non ke, latum ke recho nangpinon pu hanglo. Lapen Samuel aning duklo. Athema Samuel ke Arnam aphan ase arjuboi abang. Samuel ke Arnam aphan chingkiboi abang. Arnam ta laphan ingkisi kosonsi kejapon nangji ma than-et aron atang. Bonta me non ke recho nangji, kopi apot amek pen ketheklong. Aning arlo phalangnolo. Amek pen theklonglo, oh, latum ke lason, netum ta lason nangji. Oh, latum agirja hem ke lason, netum agirja hem ta lason nangji. Oh, latum ahem ke lason do, netum hem ta lason dote. Bang hem ke lirlir lo, netum hem ta lason nangji ti. Emek pen ketheklong pen aning phalangno, aning arlo Arnam aphan chak thekdet. Non ke halason ason nangji. Lapu ke recho apar recho, Arnam apar Arnam si arecho lo, mon tame kali. Netum ke ketheklong arecho nangji. Netum thanang kapangri abang recho nangji pusi alangtum hanglo. Lapen Samuel aphan abatai batai pulo, lapen Samuel ke Arnam aphan ningkilo, "O Arnam, nangli si chini chotlo." Lapen Arnam ilitum thekdam long Saul recho aphan ingvailo. Saul aphan ingvailo. Saul ke kosonlo, itum atomo kedamtang aningkan along ta nangthanlo. Saul alangli pilo, agadha ma, gadha kiri dam. Gadha kiri dam. Pilo, Arnam akangvai la-an akeme di. Saul apo gadha pangbochok. Saul aphan gadha kapari damji damlo. Gadha kiri dam alangli recho manrong. Searching for donkey became king. Dei? Pini apor, ilitum tame ale kave ason kiri. Kiri, kiri, kiri. Bon tame, Arnam akangjinso pen apor, itum ta recho mandet. Hallelujah. Hallelujah. Ale kave ahormu rilo, kangbotang ahormu rilo. Saul ta. Bon tame, Arnam akangjinso plengset apot, Arnam akanghon, Arnam akethiktang. Saul akai along dokok apotsi, Arnam kangvaitang. Ilitum le Arnam aphan kangvai kali pu. Doma ave Bible along John. Arnam si itum aphan akangvai. Saul le Arnam aphan kangvai kali. Arnam si Saul aphan ingvailo. Alangli ke thangta kali, ale kave gadha kangbo si ridam lata longle. Alangli palong thekthe. Bon tame alangli recho aman kedo abang mandet. Samuel le Arnam aphan kehang kali. Samuel aphan Arnam si kehang. Samuel, Samuel batai kethom. Pini apor ilitum Arnam nangkehang. Arnam itum amen an tame chinipet. Arnam itum aphan. Lapen ilitum thekdam long. Israel kechengsi arecho neli kethan ke an pipinine lo, bonsitame kapajut nangji pon. Saul kechengsi arecho manlo. Arnam akanghon akangjinso theklongdaklo ladak. Je Arnam amonit atum hanglo, Arnam ingjinsolo pilo, lapen itum thekdam long. Saul alam ke itum isi Samuel 15 along, 24 pen 31 an thekdam longji, bonta porhi nangdelo. Bonta me ilitum thekdam long. Samuel alive, Samuel achethe. Dei, porhi bomlo pulote Samuel ke, Saul ke kopilo kangvai. Dei, Saul aphan Samuel recho batlo, Arnam ahirjume pen, Arnam ajangthu pen. Bonta me thekdam long Saul kangvai kopilo. Saul sitame Arnam aphan aning aklong chipipedetlo. Arnam aphan adim chipipedetlo. Bonsitame alangli non abangke amek pen ketheklong. Amek pen pisi ketheklong, lasi aning lo chibisi. Ansose recho ke Arnam aphan arjudetlo. Alangli mathalo, ne Arnam aphan ne kipi pen, athok ajir pen aning padok thek pu Saul chemathalo. Athema neli along khita dopiklo. Laso apotsi ne Arnam aphan dan pi-olo pote Arnam ke aning sampo pusi mathalo. Bonta me Arnam alam, Arnam hukum kroikre alang. Arnam pulo, pavir-et non, pathi-et non, akheno an, akangthirte an, enri thangta, bonsitame alangli kroikre. Alangli mathalo akeme nai athok ajir Arnam aphan pilo pote aning sampo nephan nangdiyapo. We cannot earn our salvation. Ilitum akejok ke ilitum kechongdat un-e, kangjinso pensi kelong. Alangli tengnedet. Neli kangjinso pensi recho manlo Arnam nangkangvai pu chininedet pen apotsi non abangke alangli recho manlo, alangli ke non ke anghoi along dolo, alangli mathalo ne ajat ta klemlo, ningje aling ningjelo, klem aling klemlo, lapen ne jongsi ne pap dolo pulote Arnam aphan ne kroikedetlo pulote ne athok ajir kemenei pipo, nephan nangdiyapo. Samuel pisi pulo. lam karju, hukum karju memu, nangli athok ajir mute. Obedience is better than sacrifice, pukok. Oi. Pini apor ilitum alam arjuje, hukum arjuje, Arnam alam arjuje, nangli dan piret, nangli ason akeme klemret, nangli jokte, athema nangli pen apar akeme keklem si ke-ong pirthe ta. Nangli pen apar dan kipi ke-ong atum si ke-ong. Jok thek, jok un ma halatum. Akai si alongle hum poti piyat si name jok ne. Kangjinso pen chot. Kangjinso ke Arnam akepha, Arnam nangchinipet, itum a-situation chinipet, chepajok un-elo. Lasi alangli vang nangkok. Saul ta tengdedet apotsi, Saul ta tengdedet apotsi, lason klemlo, lapen ilitum kejut ke pilo, alangli mathalo, ne poto, ne ove, ove anta ilitum si recho cho apo. Mon tame, asopo Jonathan aphan recho pachoji pu un-edetlo. Laso aphi itum thekdam long. Arnam aning kedok amonit chingvailo. Alangli men ke David. David aphan ingvai thulo. Athema Saul aphan Arnam aning dokdedetlo. Pi apot, alangli hukum kroikredet. Pini apor David aphan itum akangvai koson, alangli birsa kevi abang. Alangli recho kechoji lapen Israel adet aphan alangli kapangri pangdonji ajalin kemanji puke alangli mathathe. Alangli kethur pen birsa kevi, apo birsa kevi. Mon tame alangliphan ke Arnam ingvai-etlo. Ha nampi ajo kedo, kecheng tangtang ajo kedo, alangli bi kevi, la birsa kevi along tame Arnam ke recho si theklonglo. Pini apor nangli pen neliphan tame Arnam ke recho si nangtheklonglo. Athema ilitum ta mun sining dunlo mate recho saise po, recho phutup chikupji, hallelujah. Mon tame itum ke pilo, non ke birsa kevi, ining chepo-oi, thangta ave. Ha kechejangtang ajo, David tame kechejangtang ajo, longku longdang, birsa kevi. Mon tame Arnam ke David aphan ke recho si theklong, "You are the king." Nang ke recholo David. Aning arlo di. Alangli Arnam aphan kero simple. Pini apor ilitum kacharli nai do. Arnam akangjinso pen plengsetlo pulote, ilitum arvi ar-e langle. Lapen David achethe ta mo aphi vangji. Je alangli ladak thekdamlong. Hi. Recho batkok aphi. Di, alangliphan recho batdetlo, Samuel pen apot, recho batlo. Aphi ke itum thekdamlong. Hini Samuel along de. Isi Samuel along abangke Samuel lapen Saul, Saul lapen David. Hini Samuel along abangke David recho. Kalana kalohon, alangli alang ke ruling ahut alam si hini recho along thekdamlo. Alangli non ke recho kecho aningkan dolo, powerful, non ke ingtangpiklo apotsi itum thekdamlong. Alangli methang asipahi Uriah apiso aphan alangli theklonglo, o arje mepik. Alangliphan endetlo, cholangremdetlo pusi Bible along pu. David Arnam aning kedo amonit lason keklem. Di? Arnam aning kedok amonit lasonsi keklem koson. Sitame David ke recho powerful. Ingtangrak, apower ajakong dokok apotsi alangli mathalo, dip-etpo. Dip-etpo. Kopilo kedip? Isi apap kedipji aphan, belek apap klem nanglang, makli. Isi apap kedipji aphan, akaprek apap klem nangkaklo. Alangli bengsa apap kedipji aphan kopilo, monit pathilo, pran armutlo. Hini ta Arnam hukum kroikedetlo bo. Arnam aphan patebekdetlo bo. Lapen Arnam Jonathan aphan, Nathan aphan toilo. Nathan aphan toisi pulo. Inut amonit birsak dopik. Inut amonit keduk birsak ejonvet do. Di ejonvet. Bonsitame la hala birsak jon pharo kedo abangke la amethang abirsak thuthesi hala inut keduk birsak ejonvet kachinghon thektik aphan laso birsak en namsi lasi thupongsi hemsi kecho. Amat David abangke aning thihak. Komatlo ne rat along lason kedo amonit. Lake kithi nangji ot do. Laphan non vang nang ingsai nang pathi nang. Non man ingsai nang. Lapen pathi nang. Komatlo monit nangthan o Nathan. Nathan abang ta kaphere, tame Arnam si Nathan aphan keton. Halaso keplang ong monit, birisak, hala keduk birisak kapathi abang ke nang helo. Oi, nang helo. David aphan pu. Oh, ne kithi nangji ne ot dolo. Ne chechini dolo. Yes, I'm, ne ke kithi nangji abang lo, ne thilot. Athema, alang methang seta recho. Ale kangsai abang. Pap keklem abang ke thi nangpo. Bonta me David thilot ma. David thekdam long aphi alangli chiru charnap dom bak si repentance. Kangjinso ke nangliphan ning kachirui apor nangpi. Hallelujah. Lahelo kangjinso. Kangjinso ave pute nangli keklem pap, keklem pen amatsi nangli thi nangkokpo. Athema aron. We cannot overrule the law. Itum kethiktang. Pirthe ajutang jubat ingdui un-e. Bonta me David alangli ne ke kithi lot nangji abang lo. I'm a dead person. Ne ke, I'm a dead man. Kithi lot amonit lo ne ke. Bonta me Arnam nephan ne pereng thulo kangjinso pen. Alangli aning chiruilo. Kangjinso ke aning kachirui apor nangpi. Hallelujah. Pini apor ilitum pi apotsi, oh, pirthe ta kaheno homoisa monit atum ta kaheno lit ong, pirthe ta jutkok tame pu anta itum ahut pen ining do ta thek. Oh, latum kaheno lason ajakong horang kedo atum kaheno, oh, vir-et do pirthe amatsi jutkok na pu. Kopi apot Arnam akangjinso dolang. Athema we are living in the grace period. Ilitum ke kangjinso ahut aporphai ahutsi kedo apotsi nangli pen neliphan apor nangpibomlang ning kachiruiji aphan. Lapen ilitum laso kangjinso abirta keme kethanji atum mondoli henlo. Hallelujah. Bonta me nangli pen neli than damde pute kosonsi monit atum aning kachirui pen ne diya khoma kelongji pu chinipo. Lapen mondoli atum akam kangjinso abirta keme kethan dam nangji aphan itum adai to thetan. Lapen itum thekdam long David aphan Arnam ingjinsosi. Ladak ilitum thekdam long. 2 Samuel 7 angdengso 12 pen porhitha. 2 Samuel chapter 7 verse 12 to 16. 2 Samuel angdengpi 7, angdengso 12 pen 16 an porhitha. 16. Nang kithi lapen nang phusar atum pen kithi bahut nang somar angbong inut abangphan recho paplangpo. Lapen laso adai pangtangrak la abangsi ne Kardom hem kimpo. Lapen la recho angthun padoverjisi ne pachinu lorpo. Ne ke la apo plangpo. Lapen lake ne sopo plangpo. La keklem kechokche ahut la aphan apo le asomar atum aphan aduk kepi asonthot aduk pipo. Bonta Saul aphan keklem asonthot la aphan ne akerap pamo nelo. Pima Saul aphan ne ke-o-epin akanghon nang ingno kepondet asonte lapen keponpelo. Nang kaiketa nang so nang sudoji. Lapen nang recho arat kaiketa doverji. Nang recho anghoi kaiketa chirklongji. Hallelujah. Itum 16. Poi itum rapet senang kai, secretary aphi. Itum fan off tha, fan off tha la arjulong, kadokave ta laso a promise itum arju senang. Nang kaiketa. Nang kaiketa. Nang so nang sudoji. Nang so nang sudoji. Lapen nang. Lapen nang. Recho arat. Recho arat. Kaiketa doverji. Kaiketa doverji. Recho anghoi. Nang recho anghoi. Kaiketa thirklongji. Kaiketa thirklongji. Hallelujah. Ini jodoh senang. David ke Nathan kipu pensi thilot nangji abang lo. Athema alangli ke recho lo, alangli aron ajutang chini pame lo. Lason apap, lason akheno keklem abang ke adai ke kithi henlo. Alang methang si pulo, laso amonit aphan ba non mat pathi nang. Nathan pulo, laso amonit ke nangli henlo. Oi, ne kithi nangji abang lo. Kopilo keklem? Alangli Arnam anghoi, Arnam akengri damsi dom thorlo. Lapen diya johanglo. Alangli ning chiruilo. Hallelujah. Lapen Arnam ke Diya un-elo. Nang keklem, laso apap keklemlo apot, nang isi apap, isi apap kedipji aphan pap hini keklem thulo, ne un-elo nangphan ke no mercy. Jutang jubat aron ateng pute no mercy. But Arnam, hallelujah, Arnam ke grace. My grace is sufficient for you. Ne akangjinso ke dorpluplo pulo. Dorpluplo pulo. David aphan. Lapen pulo. Nang lason kachelar, nangning kachirui pen apot. Nangso, nangsu. Nang recho anghoi. Hallelujah. Thirklongji. Hallelujah. Arnam kechak. Arnam akangjinso angbong doni. Korte marli. Mondoli atum. Arnam akangjinso pen masap ta checherekri. Athema Arnam akangjinso nang kloduk ta chok. Arnam kipulo nangso nangsu anta nang recho anghoi thirklongji. Pi apot. Ilitum akejok salvation ke confirm detlo. Hallelujah. Nang klobup ta chok, chingkoibup ta chok. Seme nang kejok, batai si kachingkoi pensi nang kejok. Dismiss detji, avedetji lapu kali. Ne adai tu-etlo. Hallelujah. Lapen nang mo nelong sining hemrengbe nang ruthai dun longji. You will reign with me pu. Nanglitum nelilong recho anghoi pensi ruthaiji pusi. Itum aphan kipu la David, ke David itum aphan ladak, David aphan kechak ke ante Arnam alamchak pachoraidet ma, pachorairi. David pen vangthusi itum thekdam long. Joseph. Di, David pen ke Solomon le he. Solomon ta thilot he, ante avedet nangji pulo he. Kali. Jisu Khristo aphan jongdamlo. Hallelujah. Jisu Khristo, David asu pulo di. David asu ke Jisu Khristo. Jisu Khristo ke pini anta reng-et. Hallelujah. Laso aphansi pudamlo. Jisu Khristo ke pini anta reng-et. Akai alangli David pensi kevang. David aphan alamchak di. An kijume, itum birta keme pi apotsi birta keme pu pu nangkok. An kijume, an kacheton. Arnam alamchak isi pen isi kapachekok. Pini apor neli pajutpo last. Bonsitame isi a-danger neli nangthan nang. David asopo inut do, Absalom. Kadokave ta puta Absalom. Alangli David asopo lo. Bonta me alangli ke David recho ahutsi, alangli ke David apo abirodei damlo. Mo pen neli nangthanlo ke, osomar aphan lana pameme te koson planji ma pu atomo dak. Alangli David ke chinghonpik Absalom aphan. Bonta me Absalom ke kopilo? Ne recho, amethang self proclaimed king. Ne methangsi recho, lapen alangli ke apo aphan, David aphan abe thurlo ke. David ha bihek angko pen Absalom aphan Arnam hukum, Arnam alam thanthip, Hana ason, Samuel aphan kardom kardom pensi, kardom pen kelong aoso. Samuel ke, hallelujah, pangri pangdon, Arnam ase karju. Bonta me David Arnam amonit lo, Arnam aning kedok amonit lo, pini apor itum kadokave ta Arnam aning kedok amonit lo. Bonta me itum a-responsibility che-en pame thekthe pote Absalom amahang thekpo. Absalom ke thedingpo, pirthe along thekdunpo, pirthe ase arjudun longpo. Alangli aning akar-i, ame mep un-edetpo. Lapen alangli recho, apo dokok ta nesi recho pu. Apo ke recho ko-an a-experience, Saul recho pen kachedan, ron kachedan, Philistine pen Goliath aphan kachedan, an a-experience arecho aphansi alangli ke ne David aphan chedanlo. Apo aphan chedan, apo abe thurlo. David ke asopo apotsi batai si vet ta pathilot un. Alangli along ke ron kachedan kangtang kangsak, experience in battles and war. Alanglitum ke ron mei kachedan kung experience lo. Aphong aphong lo mati. Philistine aphan kehai. Asopo Absalom aphan ke malomso tame 1 minute anta nanglo pu, bonta me David pisi pulo apo. Ne katpo pusi David si katrong. David katrong, David chepatudam ronglo. Athema asopo aphan ke malom tame kapavirji aphan, pathilotji aphan. Bonta me itum thekdamlo, oh, nepo ta katjilo, non ke nesi recho lo pu. Alangli recho. Ekdom ke kedo ka akar-i apot, pirthe akar-i apot. Ekdom, laso Absalom arecho thu ke achu anta hedi. Hala itum advertise along ketheklong. Ekdom Sunsilk advertise theklong bo achu ekdom. Achu kiding. Lason. Achu aphan chinghonpik, achu henlo ekdom lapu hedi. Amat ephong ke ron kachedan David abang kali. Sitame David arisangho atum, David a-generals, army atum, David army atum damlo, laphan kiplung dam ahut ke, losai pen damlo kangplong ahut achu abang, achu ding-o mati, amat isi athengpi along whirling amat achu pen rakli, rang iher ke thangta alosai ke damjui along ke jangling lo. Anke David aron chedan abang atum vanglo laphan aning tok thilo, ba thilot. Dei, thilotlo. Athema, anke laso alam David karjulong pen. David pilo, oh, mesenlo, ne sopo, ne hotur, ne bek kethur vangbo. Thilotlo pu kali. David chiru charnaplo. David hedi chiru charnaplo la Absalom asopo abe kethur, alam karjuje abang, alam arjuje si kethur, lake kachepatu dam nang, athema masapso kachepejeng, one word, pathinon, pate thilotji apotlo, bon tame, alangli ke, pathiri, pathiri, asopo aphan. Pini apor, komatlo itum aphan pathiri, paviri pu nangkipu abang, itum ahemphu Jisu Khristo, hallelujah. Oh, sining angsong, oh, laphan ke, ingjinso tha Arnam, apor pitha Arnam, kachiruji apor do, paviri Arnam, paviri po, itum ahemphu Jisu Khristo, kurusar kethenei, recho kurusar, Arnam ari, ingni nongsi itum aphan kachiningripi, laso a-picture ta itum thekdam longlo. Je arnivang, ilitum aphan nangkachiningripi abang do, lahenlo kangjinso ke. Lapen ilitum klobup thilot virdet pote kachiru aning phukdak an. Athema itum inut aphan ta nangpavirji aphan aning hanghe. Hallelujah. Ilitum kadokave thurpet sinang. Oh Jisu, hallelujah. Ilitum pini apor, ne nanglitum aphan kangjinso akepha nanglitum denglo ma? The call of grace. Do you want to receive it? Nangli laso kangjinso akepha nangdeng ingtung ma? Deng ingtung pulote, ilitum pini, itum thekdam long Samuel, kechengsi ke Hannah, Samuel, Saul, David, kepajutsi Absalom. Hallelujah. Nangli chongvai non. Athema grace kangjinso ke nangliphan kachongvaiji ajakong nangpi. Arnam ke ekdom keheno arecho ason ra la nening hang aling klemet nangji kalite pu kali. Itum arecho atum Arnam ke nangli chongvai non. Bonta me chethe le chongvai non. Ahirjume seng hirme, di, seng hirme. Blessed, lale chongvai non. Pini Arnam nangkehang nangli arjulongledet, abatai, batai nangkehang arjulongledet pute Arnam aphan punon nephan nangdiya tha. Samuel aphan ta Arnam batai kethom, Samuel, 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 pulo, o pilo Hemphu nangban ne daksi dolo nangli nephan ingki non. Maybe God is calling you many times. Arnam ke nangliphan nanghanglo batai batai. Sitame nangli pirthe ase, kethe-ong pen apot pirthe alir acham, ke-ong-ong nangli mek. Di kapangrur ason, di. Riro-et ason, itum checharthedet ason cheplangdet pute, Arnam aphan punon nephan diya tha Arnam. Yes, Lord, speak to me. Nephan ingki tha, nangli, neli mondoli, neli hemtun, neli det, neli havar aphan pisi kepaplangji ma ingki tha. Speak through me, Lord. Di, Arnam akangjinso ke lahenlo, ilitum thekdam long Ephesus angdengpi 2 angdengso, ilitum thekdam long. Ephesians chapter 2, verse 8 and 9, ilitum neli dak nangtum aphan porhipo, hini ladak ketok ke lapu-anlo. Ephesians chapter 2, verse 8 and 9 along itum aphan kipu ke. Nanglitum akekroi apot, Arnam akangjinso pen ajoksi, nanglitum kejok longlo, lake nanglitum methang akam apot kali, bonta Arnam akangjinso adanlo. Hallelujah! Baduta kachipindak longledetji aphan, lake kam keklem pen apot kali. itum kadokave ta mek selok hesi nang. Lapen neli pipi nangpudun tha. Nelitum akekroi apot Arnam akangjinso pen ajoksi nelitum kejok longlo. Lake nelitum methang akam pen apot kali, bonta Arnam akangjinso adan lo. Pini la Arnam akangjinso adan chongvai non, korte ingjir atum, kali pulote nanglitum Absalom alam matha non, Saul alam matha non. Hallelujah. Bonbon tame David recho alam matha non, lapen Samuel alam matha non, Hannah alam matha non, pini Arnam akangjinso adan nanglitum chodeng non. Itum Arnam ardom sinang. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O Jisu, nelitum la isi Samuel lapen hini Samuel alam nelitum kacharli long apot nangliphan akero piparpiklo. Nelitum kacharli kepajur un-e. Bonsitame, hallelujah, nangli lam kangthir pen kangjinso alam, isi pen isi akangjinso ko-an ke, akethe nelitum theklonglo. Oh Lord, your grace is sufficient for us. Your grace is sufficient. Your grace is enough. तेरा अनुग्रह काफी है. Hallelujah, hallelujah. Oh Jesus, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nelitum apai apo atum an tame Hannah ason kardom pen keplengset thekji aphan, nelitum asomar ke kangjinso kelongtang asomar keplangji aphan irjume pitha. Oh Jisu, nelitum, hallelujah, hallelujah. Nelitum tame David ason kithi nangji, kevir nangji abanglo. Aron kangsai pen ke nelitum ke kithi nangji apotlo. Athema nelitum pap klemtanglo. Nelitum, hallelujah. Bon tame nangli pen akangjinso longlo. Nangli pen akanghon longthulo. Hallelujah. Oh Jisu, hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Neli nangtum aphan puthot kardom japon thulang. Athema non kevangji 26 kilik arni ilitum aphan recho. Bonsitame Bible along sitame itum aphan pulo, Israel atum Samuel aphan pulo, recho, recho nangji itum aphan, recho nangpinon pu Arnam aphan pahanglo, lapen Arnam Saul recho aphan ingvailo. Bonsitame itum thekdamlong, jongsi monit atum aning kehang a-ok pen planglo pute, itum sitame akeheno arecho nangpilok pulote itum akesung akeduk si phopo. Bon tame David recho ason keme, ave ave an kedoji, lason arecho le itum Arnam aphan hanglo nang. Lasi kilik arni thang akesung akeduk ave, thang homoisa suluk sudak ave, det pen kadokave atum ta amethang kilik ajakong kachini pame, tangka maha pen kali, kebai un-e pen amethang kachini Arnam asei pen kachini pame pen kangvai thekji aphan itum Arnam ardom sinang. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh Jisu, nangliphan akero piparpiklo. Non, hallelujah. Nelitum arecho nangji. Lapen nelitum Karbi Anglong sitame isi thetan arecho. Non kevangji niphai 26 akilik along MP, nelitum NC Hills lapen, hallelujah, West Karbi Anglong, Karbi Anglong kelangpet pen nelitum inut a-member parliament ingvai piji, nelitum arecho ingvaiji. Bon tame po kadokave tame ta tangka maha kangri kangkrang lahai pen kali, bon tame kemesen la Karbi Anglong, Karbi arat aphan kanghon abang, kangjinso abang, kalanam kangra abang, lason akeja abang nelitum aphan nangpaklangtha lapen nang-ingvai pitha Arnam, hallelujah. Oh Jisu, kalite nelitum Karbi Anglong arat, Karbi Anglong, Karbi Karbak aso atum, hallelujah, kesung akatora dopiklo, hallelujah. Lasi nelitum aning jinso ra, laso, la kilik arni, 26 arni ke, anuttin abang photin tame la kilik ajakong chechini pame pen, halaso akilik along kejokdun pen kangvaidun thekji aphan tame, anuttin abang photin aphan tame, la kadokave Amonit Karbi Anglong amuluk do-an tame nangli agyan pen paplengset tha. Nangli kangjinso pen le ingvai tha. Hallelujah. Jisu amen pen, hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Richard, nang Arnam aphan than. Lasi itum Arnam alam thanponlo.